My name is Herbert Thomas Wagoner. Let's see, 20. I think I'm 89. Born in 1920. Where? Newport, Rhode Island. My stepfather was an asshole. He wasn't worth the power to blow him to hell. My school was Farmingdale, about 6 miles away. Sometimes I had to walk. But, I made it through. 3 years anyhow. I didn't graduate. I played baseball, as much as I could. You know. Every Saturday I walked about 3 miles to the movies. Well, it was only 20 cents then. I had a friend called Paul Zadrowski, Polish guy, really a nice fella. He lived a little across the street from us. Went to school together. He was my best friend, but he moved away after a while. I think it was in 1941 when I joined the Army. When the Japs bombed Pearl Harbor, I was at Schofield Barracks. And I could hear the planes coming over, but I didn't think anything about it until they started bombing Pearl Harbor. I was in the 21st Infantry up at Schofield Barracks. After that happened, we were kind of on alert all the time then. I guess most of us stayed right there in Schofield. We didn't go downtown much to Honolulu because there were a lot of Japs in Honolulu. Japanese Americans, I guess they were. But pretty quiet times. Yo soy Petra Austerberta Tirado Mena de Wagoner. Nací en la ciudad de Orizaba, Veracruz, el año, 10 de febrero de 1922. ¿Cómo era mi familia? Éramos 9, conmigo 9, ¿no? 9. Primero mi hermano Roberto, luego mi hermana Emma, mi hermana Esther, mi hermano Miguel, mi hermana Ángela, luego yo, y luego Alicia, y luego Jovita. Fuimos una familia muy larga, muy grande. Ahí en esa casa, en 1934, murió mi papá. Cuando yo tenía 12 años, murió mi papá. Luego nos cambiamos a otra casa, Matamoros. Bailábamos casi todos los días, ya sea que bautizábamos a una muñeca. Inventábamos algo para estar bailando, con un radio que sacaban los chicos. Comenzamos porque mi amiga, muy querida amiga Guille, las dos teníamos 15 años. Inventamos a festejar Día de Madres
a las mamás de ahí, pedimos 50 centavos a cada vecino. Y les hicimos chocolate y bizcochos y salimos a bailar. Es donde conocimos ahí vivía Carlos, mi cuñado, esposo de mi hermana Alicia, que fue después de años, se casaron ellos. Tuvimos muy bonita vida ahí en esa vecindad porque bailábamos mucho. Mi primo Enrique, que vivía con nosotros, era también muy bailarín. De ahí ya nos repartió mi mamá. Fuimos a dar cada uno de mis hermanos a diferentes casas. Y volvimos a dar al primer Magnolia. De ahí, la portera dudaba de nosotros porque según nos arreglaba, pues nos arreglaba mi mamá bien. Y la portera un día se enojó conmigo porque dijo que sabrá Dios de qué vivíamos, porque nos veía arregladas. Y una vez se enojó conmigo, mi mamá se enojó con ella y entonces fuimos a dar al último Magnolia, esta vecindad. La criticábamos mucho porque se veía muy feo. Había sido un convento, muy vieja la vecindad. Y Jovita, mi hermana Jovita y yo nos reíamos de que arreglaban esta vecindad en Navidad o el día de las posadas. Y decíamos, mira cómo arreglan esta vecindad tan fea. Pero fuimos a andar ahí, en el número 5. Mi mamá nos prometió que sería por poco tiempo. Pero fue un lugar donde vivimos muchos años. I met Bertha in a bar in San Francisco. Restaurant, era restaurant. Yo no fui a tomar, fui a comer. Restaurant. Bar, Bar. yeah. Restaurant and bar, yeah. I don't think I talk much to her. Él me preguntó si era yo inglesa. Yo de stupid creí que... Oh yeah, I asked her, she talked English, I guess, and she said no, I guess. Le decía yo, no, mexicana, ¿no? Mexican. Y volvía él, inglesa, no, mexicana. Oh yeah, I wanted to dance with her, I danced with her. Y él estaba bailando ahí con las waitress, se dice waitress, ¿verdad? Swing, entonces usaba el baile del swing. You dancing with the waitresses. Waitresses, yeah. You dancing swing. Yeah. Yeah. She didn't dance much swing, yeah. But I danced with her anyhow. I was a good dancer. I don't know about your mother. Me decían la chiva loca. I dance swing. Me decía Carlos, mi cuñado, la chiva loca. Pero mi tía me dijo, no vayas a bailar como él está bailando. Oh, yeah. Her aunt, I don't think she liked me much. So I went to school
and I learned Spanish. Took Spanish classes. Then I got along a little better with the old bag. Where did I propose to you, Mom? Pues en la fiesta esa que fuimos a... que mi tía me cortó el pelo y me hizo poner una piel y un vestido largo. In the casa de Miguel? No. En San Francisco you proposed me. Oh, yeah? En ese casamiento, ¿te acuerdas? Míralo nada más. I don't remember much about that. It was a long time ago. No, claro, quieres olvidarlo. Ya quiere olvidarlo. Well, they were pretty nice to me, you know. My mother was really nice, you know. But I was treated pretty well, you know, being a gringo. Ok, sigamos con mi historia. Cómo te extraño, mi amor, ¿por qué será? Me falta todo en la vida si no estás. Cómo te extraño, mi amor, ¿qué debo hacer? Te extraño tanto que voy a enloquecer. Ay, amor divino, pronto tienes que volver a mí. Hacerme embarazada con Linda, nació ahí en Mexico City. Ahí nació Edith, en Queens. Nos cambiamos a Arizona. Ahí nació Charlotte, en Yuma. En Buckeye nació Darlene. Ya en Bobby nos cambiamos a Ventura. En Orange County nació Beryl, en ese hospital de Orange County. I had 4 girls before I had any boys. I try to remember what the hell their names are. Oh, I loved all my kids, so I made no real difference. And they were pretty good kids, you know. I enjoyed having them. Now they're all grown up. A little on the heavy side. ¿Qué es eso que dijo? I think there's some thin ones around, but one. Bueno, hijitos, no tengo palabras con que expresarles mi cariño. Soy muy pobre en eso. Si no fui muy besucona o de demostrarles mi cariño será por, no sé. Pero saben que los quiero mucho. Los quise demasiado. Porque dejé a mi mamá. Ellos saben bien cuánto los queremos. Y a todos los nietos y ahora todos los bisnietos, que sigue crece y crece la familia. Dios me premió con eso. Yo decidí venir a este country, pero bueno, Dios me premió con toda la familia que tengo ahora. Los quiero mucho a todos y eso es lo que me consuela. Ese es mi fin. The loveliness of Paris
seems somehow sadly gay. The glory that was Rome is of another day. I've been terribly alone and forgotten in Manhattan. I'm going home to my city by the bay. I left my heart in San Francisco. Que le toca a cada quien. I love you so much. Pero ustedes, sí, todos son buenos. Papás y mamás, todos ellos, con sus hijos. I love you a todos los grandchildren, great-grandchildren. Each one is very special for me. I love you so much. I let her do the talking. She does all of it anyhow. Cuando me muera que me pongan cola en mi boca. Porque me moriré bla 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 bla. Eso es lo que les recomiendo. Porque les seguiré hablando y los veré. Espero que desde el cielo, que me toque el cielo, junto con mi mamá, mis hermanos, toda la familia que tengo allá. I love you, I love you, I love you. 60 años. How many? 60? 60, ¿no? Más 69. 60, ¿cuántos, hija? Ay, ¿Cuándo no, nos casamos? dinos. 44. No, en 1949. 49. Yeah. I don't remember.